Madam, misie, bonswar. Anou al get bann tit. Bann sif demontre ki bann deli konsernan ladrog inn ogmante par 4% lor enn an. National Agency for Drug Control pou zwenn pou lapremier fwa lafin lasemenn prosenn ek zot pou lans enn plan daksion biento. Ou'nn finn sirman remarke, ena plin gomon lor bann laplaz dan les ek lenor, mem si sa li natirel, kan li boukou li kre enn dezekilib dan biodiversite, bann lotorite inn valid enn plan daksion pou konpran sa fenomenn la. Taxi Mauricien fet so 115 an. Dan sa zournal la, nou pou al zwenn ti zanfan Joseph Mervin, premie Morisien ki ti ena enn taxi dan Moris. Pou ena enn konser dan lakour MBC demin, enn sinkantenn artis pou lor lasenn, santer ek danser. Konser la pou koumanse 1h30 ek li pou termine 7h tanto. Nouvel deor, depi koumansman lager dan Gaza, anviron 11 000 dimoun inn disparet, mazoriterman bann madam ek bann zanfan. Bann defanser drwa imin pe fer tann zot lavwa. Lalit kont ladrog pe pran enn nouvo elan. National Agency for Drug Control pe koumans organize. Non de bann manm de so konsey dadministrasion ti dan Konsey de Minis yer, pou ena enn premie reynion lasemenn prosenn ek enn plan daksion nasional 2025-2029 pou lanse apre. Bann priorite zot kler: prevansion, koordinasion avek bann zefor ek respe bann norm internasional. Annabelle Volbert ena detay. Bann dernie sif pe interpel dimoun. Kantite deli ki lie a ladrog finn ogmante par 4% an enn an. Mem tandans pou bann kondanasion, finn ena 325 kondanasion de plis an 2024 par rapor a 2023. Delinkans zivenil ki lie a ladrog finn double ek kantite ka ki finn amenn devan lakour pe depas 2000 dosie. Fas a sa bann sif ki preokipan la, bizin bann aksion konkre. Boukou lespwar repoz lor National Agency for Drug Control. Nou pou koordinn tou bann aksion lie a laprevansion. Apre, nou pou fer bann assessment, sa ki diferan mintnan. Nou apel sa bann impact assessment. Donk, nou fer 10 sesion de prevansion dan enn lekol X, be mo bizin assess sa 10 sesion de prevansion la, eski li finn ena so lefe voulu ou pa. Donk, si li pena so lefe, vedir nou bizin eliminn sa bann tip de sesion ki nou pe fer la, e nou revwar le sistem, get enn ti kou kouma nou bizin travay pou li kapav ena linpak atandi. Bann travo pou koumanse biento avek enn premie reynion lafin semenn prosenn ek enn plan daksion nasional ki pou lanse dan bann semenn avenir. NADC pe miz lor prevansion, sansibilizasion ek respe bann norm internasional. Nou pou get l'OMS, ki ena bann international standards, e la nou pou pran sa bann international standards la, nou pou travay li, nou pou adapte li, nou pou fer bann national standards and guidelines. E lerla, tou bann sant de tretman, Minister Lasante, ONG, et cetera, zot pou servi mem tip de tretman. E la NADC, so rol pou fer lakoordinasion, pou make sure ki sa bann kiksoz la pe fer kouma bizin. Nou pou donn zot the tools, lezouti neseser, e pli inportan ki sa ankor, se laformasion. Tou bann dimoun ki pe travay sur le terrain bizin et forme. Ena 20 dimoun dan sa konsey administrasion la, parmi ena bann reprezantan ONG. Bann travo ek propozision sa lazans la pou sipervize par enn komision ki prezide par Premie Minis avek partisipasion plizier lezot minis. Bidze 2025-2026 inn pas enn letap inportan yer. Lexamen dotasion bidzeter ki aloue a bann diferan minister inn termine ver 9h30 yer swar. Pou prosenn seans parlmanter ki pou ena lindi, Appropriation Bill 2025-2026 pou bizin adopte an trwaziem lektir. Ou'nn finn petet remarke lor bann laplaz dan lenor ek dan les, ena plin gomon, mem si zot natirel, si gagn sa plis ki bizin, li kapav fer enn dezekilib dan lanatir. Konsey de Minis inn valid enn plan pou konpran sa fenomenn la, limit li ek zer li. Plis detay avek Sarah Ono. A Palma, lor lakot est, ena bann alg an dekonpozision lor plizier met laplaz. Loder la fatig dimoun ek sa nwir a limaz touristik lakot. Sa proliferasion la, li pertirb osi lekilib biodiversite marinn. Bann alg rekouver bann koray, konsom loksizenn delo ek modifie lavi soumarinn. kan li pe prolifere koumsa, li pe touy bann koray, li pe touy bann lespes ki deza pe viv dan lamer la. Li enn danze pou lamer la mem. Li pe vinn pli souvan e li vinn an pli gran kantite. E sa kantite la, nou kapav dir li ase enorm kan li vinn devan bann lotel oubien laplaz piblik. La, li enn gran issue, parski ou bizin mars lor la. Si ou get bien, seki inn pase lane dernie a Mont Choisy mem, sa, par tonn, inn bizin tire. Fenomenn la, li pa limit li a lest de lil, me li osi lor bann laplaz di litoral nor. Parmi bann fakter ki koz sa proliferasion alg la, litilizasion eksesiv bann angre simik dan bann plantasion ek bann delo ize de bann lotel. Ena osi le sanzman klimatik, nou kapav dir reosman tanperatir kot li pe prolifere, konbine avek bann nitrian ki pe rant dan delo. Definitivman, se enn lasenn ki'nn debalanse. Par exanp, se bann nitriman ki'nn rantre, tou sa inn koumans pouse, tou sa bann nitrat, fosfat e tou bann chemicals ki'nn rantre par sa bann angre, pa zis sa osi, par bann devlopman ki ena kot si nou remark. Tou sa bann delo underwater channel la, tou sa bann wastewater la, inn nouri sa bann alg la. La nou ena sa kantite la, an tonaz, nou kapav dir macroalgae ki pe wash dan tou sa lakot la, me alalong, li kapav vinn boukou plis. Pou fer fas a sa, enn komite permanan prezide par Deputy Prime Minister inn kree pou analiz bann zone touse ek rekomann bann aksion. Avek plan de sirveyans ek bann pis valorizasion, bann otorite, bann siantifik pe esper ki pou kapav limit bann inpak de sa bann proliferasion la. Si zot pe poz enn problem lor nou bann laplaz, sa bann alg la kapav nouri later ek prodwir lenerzi. Konpos, biogaz, boukou bann pis ki kapav explore pou transform sa problem la an resours. Lanbasader malgas dan Moris ti konvie plizier bann invite yer aswar pou selebrasion 65 an lindepandans so pei. Zot inn port enn toast lor nom de pep. Lanbasader Camille Vital inn koz lor lintere komin nou de pei pou laprosperite. Valérie Kali. Madagaskar se katriem lil o mond an term siperfisi. Li finn vinn enn nasion indepandant enn 26 zin 1960. Enn liberte ki li finn akerir dan ladouler e ki finn selebre vandredi swar. Lanbasader malgas dan Moris ti pe resevwar bann invite, parmi Prezidan Larepiblik par interim, Robert Anglais, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek Deputy Prime Minister Paul Bérenger. L'honneur de vous inviter de joindre à moi pour porter un toast. Permettez-moi de vous inviter à vous joindre à moi pour porter un toast au président et au peuple de la République de Maurice. Apre toast ki finn porte an loner bann pep respektif, Camille Vital finn soulign lanbision kominn toulede pei pou fer prosper zot popilasion. Li finn egalman emet le swe pou ranfors kolaborasion Madagaskar-Moris. En ce 65e anniversaire de l'indépendance de Madagascar, nous réaffirmons notre engagement à approfondir notre partenariat avec l'île Maurice. Ensemble, dans l'océan Indien, continuons à écrire l'histoire d'une collaboration fructueuse fondée sur l'amitié, la justice et le développement partagé. Sa selebrasion lindepandans malgas la finn osi permet bann invite dekouver bann lapintir dan expozision lor lavi ek bann peizaz malgas. Pou ena enn gran konser dan lakour MBC demin, pou ena enn sinkantenn bann artis ki pou lor lasenn, santer ek danser. Konser la pou koumanse 1h30 ek li pou termine 7h tanto. Ou pou osi kapav swiv sa konser la an direk lor MBC 2. Lasenn finn pare, la MBC finn pre pou akeyir pou premie fwa enn konser dan lakour mem stasion televizion ek radio nasional. Enn panopli artis pou prezan pou enn moman mizikal inoubliab, kouma Nikhil and the Gang. Rejoins-nous dimanche le 29 dans la cour MBC pour un méga concert. वहाँ पर हम भी होंगे, बहुत सारे musical stars भी होंगे, बहुत सारी मस्ती होगी और we'll celebrate music together. Come join us. Roumania Dance Academy. Nou atann zot pou sa magnifik konser la e nou pou vibre, nou pou danse avek le Roumania Dance Academy. Lezilwa. Dan lakour MBC, apartir 13 er, pou ena enn gran konser ki pou deroule ek nou Lezilwa. Nou pou an sega tipik laba, vini. Mwa zot kone, bann mater ravann tou pou lor lasenn. Samdi tanto, mo finn al dan enn safran. Ou ankor Alain Ramanisum. Voilà, nou dan lakour MBC. Gran randevou, li pe vini, se se dimans le 29 juin. Bann animater RM1 pou egalman de la parti, enn lokazion pou dekouvrir dinamik de sa nouvo radio la. Bann telespektater pou gagn lokazion dekouvrir RM1, la nouvelle radio. E la, zot pou gagn sa lokazion la osi, met enn vizaz lor enn lavwa, enn lavwa ki zot abitie tande. Apartir de 13h30, se enn fet familial ki nou pe fer. Donk, nou pe atann tou nou bann oditer, nou bann telespektater, vini an foul pou rankontre nou e tout lekip. Enn randevou a ne pa manke, gratwi ek ouver a tous, ki pou retransmet an direk lor MBC2, MBC Sat, MBC Play ek RM1. Le 25 juin 1910, premie taxi ti lor nou larout, se Joseph Mervin ki ti kondir sa, e 115 an de sela. Depi taxi morisien inn fer so semin, Anjou Ramgoolam pe fer enn pwin. Ep, psst, taxi! Zot fer parti dekor depi plis ki enn siek. Taxi morisien pe fet so 115 an exakteman. Lokazion pou nou remont letan ziska bann premie moter ki finn ranplas bann sabo seval sa lepok la. Ale, nou invit ou pou grinp abor. 124 ans de cela, il y avait les voitures qui étaient arrivées à Maurice. Et quelque temps après, c'est-à-dire 9 ans après, la première voiture est arrivée que monsieur Mervin fer li vinn enn taxi. E li pou fer plizier taxi osi, plizier voitir venir, de sera à Curepipe en novembre et deux autres, Rose-Hill et Vacoas. C'était un service payant à l'époque, comme aujourd'hui. Et ça, il rentre dans l'histoire du pays. Si Joseph Mervin nepli la, so tizanfan Frantz, mem si li pa finn repran flanbo, finn aksepte repran larout bann souvenir ansam ek nou. Il avait commencé avec deux voitures, des Delahaye de deux cylindres, mais qui n'étaient pas assez puissants parce que ça ne pouvait pas monter Chapman ou avec les charges. Et il a importé quelque temps après trois ou quatre voitures, il me semble, d'une autre marque, du Panhard Levasseur, de quatre cylindres. Et là, il a pu mettre ça un petit peu dans différents endroits de l'île. Une de ces voitures qu'il avait avait été louée par monsieur Macmillan et monsieur Galea quand ils ont fait le tour de l'île pour recueillir les informations, pour faire le livre Mauritius Illustrated, qui est un très beau livre. Quand je vois les taxis, ça me fait une petite, comment dire, un souvenir de ce qui s'est passé en 1910. Nou retourn lor larout prezan. Ki sitiasion bann taxi zordi fas a metro, par exanp? Eski zot a la croisée des chemins? Metro, li ena so pasaze, parski metro pa al dan tou kwin e rekwin de lil Moris, li. Metro, li fer pou res dan bann sant de lavil, dan bann fobour. Me metro pa ale. Donk, le nouvo pasaze de taxi se trouv dan bann fobour. Devan zot, bann zenerasion pasaze finn defile. Zot finn tann dimoun riye, zot finn ekout bann sekre, zot finn temwin bann silans. Ek a 115 an, taxi morisien pe kontign roul so bos. Se enn avantir hors du commun par enn zenn Morisienn. An septam dernie, Pallavi Appigadoo ti relie Lafrik di Sid a Moris abor enn avion monomoter, enn challenge ek enn aksion de solidarite. Pilot la inn resaman remet enn sek a SACYM. Depas tou bann limit, se sa ki Pallavi Appigadoo ti ena dan so latet letan linn desid pou fer traze Lafrik di Sid a Moris dan enn avion monomoter. Le bi de so proze Flying in the Face of Adversity, sete pou rekolte bann fon pou SACYM. Mwa, mo ti enn zanfan SACYM. Kan mo ti ena 17 an, mo ti ena problem leker, enn trou dan mo leker e mo ti ena laskolioz. Koumadir SACYM inn donn mwa enn nouvo lavi. Toultan mo ti anvi vinn pilot. Malgre bann obstak, Pallavi inn persevere ek li ti determine al ziska lafin pou li vinn enn lexanp. Mo panse kifer tou sa problem ki mo'nn pase la, toultan ti ena enn solision. E sa proze la pou montre bann dimoun, flying in the face of adversity, ki nanye pa limite. Sak ti bout vol, mo fer kouma, dan mo latet, ti kouma dir, nou pa pe al Moris, nou pe al pre-pre, pou kouma dir, mo pa stres mwa mem. Zafer ki ou anvi fer, ou bizin koumsi take a small step. So bann paran tout osi fier. Lemosion la ankor parey. Pallavi ki ete azordi, se gras a la SAKIM. Si ou fer inpe listorik, Pallavi kot ti ete, li ti borderline. E nou, antan ki paran, nou ti panse ki zame nou pou trouv Pallavi debout lor so lipie. Pandan seremoni la, Nina Ramneni, vis-prezidant SAKIM, inn remersie Pallavi pou so zes. Lazenn pilot pe prepar so prosin proze, fer letour di mond. Enn bann nouvel deor dan Gaza, depi ki lager inn koumanse, anviron 11 000 dimoun inn disparet, mazoriterman bann zanfan ek bann madam. Se enn dram imin ki bann ONG ek bann defanser drwa imin pe lev zot lavwa. Dan bann rwinn Gaza, Anwar Hawa, 22 an, li sorti sak gramatin avek enn bout papie, akote ena foto so frer ki finn disparet, Adi, ki ena 17 an. Li arpant bann lari pou rod mwin sign lespwar. Li get sak vizaz bann pasan, li demande si kikenn finn trouv Adi, ki finn disparet depi 3 semenn. أدور على هادي حواس، أخي المفقود. Mo pe rod mo frer ki'nn disparet, Hadi Hawass. Sak zour mo ale gramatin e mo rantre aswar, dan lespwar ki mo retrouv li. Lor sak mir, li kol enn foto, interoz bann vander dan lari ek al dan bann lopital kanpagn ki zere par Krwasan Rouz Palestinien pou rod mwindr indis ki kapav amenn li ziska so frer. بسبب غياب الحكومة. An labsans bann lotorite gouvernmantal ek sekirite, e parski okenn organism ofisiel pa kapav ed nou trouv li, nou'nn bizin servi bann metod ansien, kouma distribie bann trak, sirtou ki nou pena ni internet, ni okenn mwayin kominikasion. Anwar li pa tousel. An paralel, enn zenn militan ki apel Ghazi Al-Majdalawi finn lans enn inisiativ anlign ki apel Centre palestinien pour les personnes disparues et les disparitions forcées. مع استمرار الحرب و Avek lager israelienn ankour a Gaza e lapouswit bann operasion osol, bann resers lor terin pou retrouv bann dispari pe vinn de plizanpli difisil. Se pou sa ki nou finn lans enn platform elektronik ki permet a bann sitwayin anrezistre bann non zot pros porte dispari. Nou verifie answit sa bann informasion la, examinn zot ek pibliye zot. Avek sa sonm realite la, bann defanser drwa imin pe efors zot pou met an limier lanpler enn trazedi. مؤسسة الضمير تابعت ربما فقط Al-Damir finn swiv pre de 1000 ka de personn dispari ou de disparision forse. Gras a nou bann esanz avek bann otorite israelienn, nou finn kapav dekouver lesor danviron 600 personn ki finn porte dispari. Nou travay pe pourswiv depi debi de lager. Sertenn personn zot porte dispari de fors, setadir ki lotorite ki finn aret zot li koni, swa par bann temwin, swa par bann dat presiz. Sepandan, bann lezot finn konpletman dispari e nou pena okenn informasion konsern zot. Dapre bann done Biro Santral Palestinien bann statistik, nonb kantite dimoun ki finn disparet dan Gaza li depas le 11 000 depi ki lager finn koumanse. Mazorite se bann fam ek bann zanfan. Nou fer enn pwin lor nouvel eta aster la. Selon stasion Meteo Moris, enn divan modere pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena bon letan aswar ek demin gramatin. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor bann terin eleve ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Bann niaz depi les pou fer nou gagn ti lapli demin apremidi. Tanperatir maksimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 28 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi les. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul lor 2 met 50. Bann sorti an ot mer dekonseye. Mare ot demin 2 er 56 ek 16 er 37, mare bas 21 er 54 ek demin 9 er 59. Soley pou leve demin a 6 er 59. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.